See mi, yuh know. Room fi yuh. Oh, I say the things. So imagine mi tell yuh fi give mi the deeds fi the house. Anyway, mi get it. Mi give somebody else it, don't it? Huh? Yuh don't respect mi as a don. Yuh don't respect mi none at all. So things go gwaan. Alright, watch mi here. Please, Father God, give me anything. Until you die, stupid boy. It's death or money. You don't pay your stupid money. Yo, Robert, down like class next side. I'm done with it. Leave. People are dead. People are dead. Dead. That's what I said. The blind must be led. The hungry must be fed. Hey yo, yo, no. I'm looking through all this fear over here. Hey yo, nobody care. Take a look in my house. Would you live in there? Huh? Hey yo, yo, no. Look at my shoes, can you see my toes? But that's how this world goes. Nobody knows. Look into my eyes, tell me what you see. Can you feel my pain? Am I your enemy? Give us a better way. Things are really bad. The only friend I know is this gun I have. Listen to my voice, this is not a threat. Now you say the nine. Are you worried yet? You be talking about you want the war to cease, but when you show us hope, we will show you peace. Look into my mind. Can you see the wealth? Can you tell that I wanna help myself? But if it happen that I stick you for your ring, don't be mad at me. It's a survival thing. Look into my heart, I can feel your fear. Take another look. Can you hold my stare? Why are you afraid of my hungry face? Or is it this thing bulging in my waist? Look into my eyes. Tell me what you see. Michael! Michael! Yo, a who that? Yo, a Kane, yuh know. Work time, work time. Get up, get up. Yo, yo, give mi 5 minutes now. Bloodclaat, yo, get up out a bed. Get up, man, a work time. Weh yuh chat bout 5 more minutes? Get up out a bed, man. Alright. Get up in the morning, slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, the Israelite. One on my kicks, up and I leave me. Darling, she said I was yours to receive. Oh, the Israelite. Shut dem a tear up trousers ago. I don't want to end up like Bonnie and Clyde. Oh, the Israelite. After a sound, there must be a calm. Catch me in a palm, you sound your alarm. Oh, the Israelite. Get up in the morning, slaving for bread, sir, so that every mouth can be fed. Oh, the Israelites, sir. My wife and my kids. Alright, mi ready ya now. Mi ready ya now. Wah gwaan, I? Yeah, I know. Sure. Take so long, so, brother. Brother, mi a tell yuh, sleep hold mi from 3 o'clock. Mi gone bed now. Yeah, man, how long yuh have mi out here wait? Ah, boy, a fi real still. A true, man. Yuh know seh di boss will get upset though. Yuh know seh yuh know long way fi reach pon di work, my youth, and yuh chat bout fucking sleep, my youth. So when night come, yuh know, my youth. For real, brother, but yo, sometime yuh have to rest yuh body. Sometime, brother, because when yuh start sleep so for real, yuh know seh rest yuh body waan rest. But forward still, we nah inna no chatting, 'cause we done, we get a rest. Yeah. Yuh see mi? Oh, man, mi nah take so long. A new slippers mi buy, I work pon di work, mek mi have a shoes. Yuh see mi? hustle and put we all in. When we work, we nuh pree no stalling. From morning, yeah, a so we stay. We never ever change. We never ever change. No, no, we never switch, no, we never miss, no, we never itch none 'tall. 'Cause we haffi rich, so sleep we go mix this beat over this vocal. We nuh take that a chat from no snake inna grass. Try stop we paper, we take it to heart. Hate and a chat, dem fake from the start, but we still a head straight to the top. From morning, we a hustle and put we all in. When we work, we nuh pree no stalling. From morning, yeah, a so we stay. We never ever change. We never ever change. Yeah, man. Yeah, up deh so mi a go, yuh know, man. Mi must up deh so fi park di bike, yuh know. Yeah, man. Park di bike and, yuh know, link di boss. Mi alarm, yuh know, 'cause yuh know how di bwoy dem go come round and thief, yuh know. Yeah, man, yeah. So everything ready. Yeah, man. Up, yuh know. Ready. I wonder if you can use the key. Alright. Boss! Right, boss. Alright. Bwoy. Tired, man. Sleepy, sleepy. Over that hill there. Boss, eh. Yeah, man, yuh know seh deh inna place, though. Deh, I know, but mi know seh mi look. So mi ask yuh, yo, stop now, mi ask yuh this. Yeah, man. Man, a why yuh text that on, oh, yeah, oh, I know that man, yuh worse the work, yo. Don't fuck yuhself. Nuh want di work, tell mi seh nuh want di work. Man, have time fi waste, yuh know. Yeah, boss, man. Just easy, no, man. A late, mi kinda look a bit late. That nah go happen again. Yo, make sure, man, come on, laugh. Yeah, but, yeah, for real. But what mi a seh now, boss, because mi know seh di house big, yuh know. And fi deal wid dem a house, seh a look pon one 5.6 million, yuh know. And fi mi work is fi do a 300,000. So how much pay go up? Yo, come here. Yuh see mi, bumba. Yo. Yes, sir, but don't fuck yourself. It's in boss, man. Yo, no boss mi nothing. Yo, you listen to me, man. Boss, don't watch the boss fucking internet if you take. But get that mi a tell yuh. Yeah, yeah, yo, boss, man. Yo, all you to boss up. Yo, yo, mi just so how I do that, man, man. They even know. Fool, man. Yuh a gwaan, General. Yeah. Yeah, yeah. Bredda, unu reach. Unu come so late. Bredda, mi a tell yuh, yuh know, mi drop asleep, bredda, and boss round deh so, yes, a race mi up to bumba. Mi a seh, yo, mi a tell yuh, I drop, mi just, alright. It's like mi go a mi bed late and mi nah watch one movie still, but di movie weh too bad, bredda. And then mi just doze about 3 o'clock, I go to 4 o'clock. So mi deh a this a man a come wake mi up and seh, "Yo, we late." About to 10, di man call and we reach about 9 something, yuh know. Not about almost 10:30 dem time deh. Yuh see mi? It's a long time we shoulda reach, yuh know, but yeah. Two a nuh fi have a excuse still. So, no, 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 excuse man, nah find. But I reach early, yuh know, but that took me. I even show up, man. I no joke, man. Yeah, but I reach early. I say, boss, yeah, so what work? Yeah, still. Why a man have him gun and drape mi up too, yuh know that. And so what kind of boss this, I don't even know seh mi a killer too, yuh know. But mi left him alone, yeah, man. A money mi a pree, 'cause we a good youths. Nah, really thing, man. Yeah, man. Around this one fi go still. Alright, so, yeah. Forward. Yeah. Yeah. Oh, this a steal away fi straight. So di man dem weh do di work left wid dem or something or so, bredda. No, I know, yeah. I know di steal a fi go straight. Alright. Yeah. This a fi go deh so. Straight that one, alright. This a one, that one I can stay because, yeah, man. Alright, so which part di block dem a go yah now? No, that more no still. Alright, now, I get hungry now, mi just come out to go road now. Yeah, you hungry, man. You hungry. Yeah, no, sir, you ever hungry, man? Me? No, sir, you, yeah, man. Where you from? No, man, no. Alright, what you doing now? Start work it down. We need di likkle something, Shama deh. Mi a go fi it. One, go fi it, John. Alright. Yes, sir, boy, yuh good? Yeah, man, yeah, man. Alright, mi general. Mi a go fi it, John, alright. Yeah. Boy, though, it's nothing. Boy, work hard, yuh know. Yuh know, I work hard fi mi money. And di likkle boy out deh seh, man, I hate to demself, and dem seh, come look a work. Brother, yuh know. What mi general, yuh fix up it neat, though. Yeah, man. Yeah, man. Work a fi put in, man. Yeah, man, but mi a seh, from when we go lock up di place and come back, a bare shit, did all dem shit inna di place, man. Boss, yuh need fi clean up di place, man. 'Cause we nah go tek up no dog shit, yuh know. 'Cause work, we just come fi work. No, I mean, yuh know seh how we put it, dem haffi go come back and tek yuh up. Yeah, man, dem haffi tek yuh up, so if a dog dem mek shit, dem haffi go tek yuh up, fi sure. Yo, we a just go and go finish di work, I seh, is it? Yeah, man. Yeah. Yo, hold it, man. Seh, yo, right now, man, feel hungry, yuh know. I always gotta wash out mi face. Yo, yo. Link up, boss, yeah, man. Yeah, so I watch him, yuh know, I'm gonna, yuh know, mi haffi see him. Dat deh part deh good, 'cause we haffi hold it cold. Link up, bossy, yeah, man. Right now. Yes, sir. Yuh link, bossy? Hungry, man. So yuh nuh eat from morning? No, man. Like mi, yeah. Man, call mi out a mi bed, brother, go come carry hard work. Yuh know, so that's why yuh see some a di youth dem go turn bad bad still. 'Cause dem nuh waan work still, yuh know. Yeah, man, but good thing, man. God knows, man. So, come yuh link bossy dem now. Alright, man. Alright, mi da tek one likkle fry bread fi gwaan. Yuh know what I mean? I see work a gwaan already, yuh know. Yuh see dis one now, haffi just go tiny block, yuh see mi? Yeah, man. 'Cause fi pipe weh yuh a do, yuh know, fi pipe can stretch and go in deh so and come up back inna deh so, yuh see mi? But 'cause yuh see people weh mi build it already, dem nuh deal wid it good, so come like, 'cause di hose weh fi in deh, 'cause dem seh him want it go upstairs, fi run to it like dat so. Oh, like yeah, dat so. Up by it, yeah. Yeah, man. So a dat mi a seh. Yeah, I see you. I go link boss here forward back here, man. Alright. Forward now. I think boss nuh hungry. I mean, if yuh hungry, man, yuh don't even know. Yo, yeah, mi can link boss, but mi nah go in deh 'cause last time, I fi J fi man J, and, yuh know, a true mi a good youth and mi nah push no violence, but it come like him a push violence. So watch out. Deal wid him and get it though. And link mi deh so, out deh so, out deh, yuh see mi? I see yuh can squeeze out the food. Yeah, man, do yuh thing, mi bro. Yeah, so, yeah. Oh. Bossy. Weh yuh want? Boy, yuh know seh a work mi deh, so a work, yuh know, and yes. Mi and dem deh, mi and dem nephew, yuh know, mi deh a tampy. Yo, speak, yo, speak up, man. Yeah, mi a try seh, 'cause mi and dem weak out, mi wonder what cause, yeah, mi and yuh bed a mek some noise. Weh yuh want, brother? Yeah, mi a, weh yuh want? Wah, mi, sir, wah, a true. Brother. Hungry, mi want, hungry, sir. I know seh mi. See, yuh hungry, seh, tell mi seh yuh hungry, brother, and stop go round, man, 'cause yuh, man, deh a see mi come, yuh come, man. Yo, don't mess wid mi. Weh yuh want? Peace, I want. Yuh know, mi can get five bills. Mi can buy one food and come back. Continue work, 'cause mi and dem, nuh know wah gwaan. Yuh know, yo, man. Go to my place. Yuh see mi? Yuh know what? Yo, you just show the money come give mi. Yeah. Yuh so tek out yuh pay, yuh know. Tek out. Show mi the next one. Tek out dat. Yo, mi give, yo, give mi money. Think of mi, actually, yuh seh tek up dat, yuh know. Yo, wah gwaan? Yuh see, yuh look nerve, yuh too nerve, never just forward. Yuh tek five bills, waan mek up and buy di food, but tell dem seh, let it come out and pay. But like and a only 10 minutes mi a give unu. Mi can get everything like how dem just come. Dem nuh want nothing. Dem just come still. Yuh hear mi seh? Dem just come. Mi nuh business dem just come. Yuh hear mi a seh? Hold on, a share this and dem only come out and pay. All a unu pay, dem come out. Hold on then, so yuh can't come out and feed him pay and mi get dat money. Yo, yo, don't back answer mi, brother. I'ma put a shot in yuh knee. No, no, sir. Tek dis. Run weh! Yo. Mi tell yuh seh, yuh man nuh gi mi nothing, yuh know, yo. So real, so long yuh round deh a chat to di boss, bredda. A man deh a hungry, bredda. Yeah, true, yuh know. Yeah, yuh know seh mi a go link boss, 'cause mi nuh too trust di ting, 'cause look how round deh deh so long. Boss supposed to have look how sympathy. No, man, mi a explain to him seh, yo, yuh work nice and easy, and di man deh, him a work hard. Dat a unu weh just come, yuh know, so. Oh, God, man. Oh, God. Yo, Father God. Mi a tell yuh. Yuh know, mi hungry, I wish we all get our 50. Buy one bag. So yuh seh yuh nuh get no money? No money at all, not even $5 fi buy one sweetie? Nuh get nothing. Not even $1. Yo, yuh must have link boss, because dis nuh right. 'Cause yuh come yah, mi have a whole left a work yah, yuh know. 'Cause if mi can get food inna my belly fi do fi dem work, mi fi dead pon dem work. Oh God, dem coulda fool mi. Hear weh Baller Cat seh. Hear weh Baller Cat seh now. Dat will never happen. And yuh nah live fi see dat happen. Yeah, man. See who can get out fi mi. Alright, man, General. Boss, yuh a sleep so? Miss more, mi sleep, bredda. What problem now? Yo, yuh know mi hungry, yuh know, boss, and mi deh out and mi send di youth fi just come to yuh. Yo, mi nah hear nuh come closer, man. Yo, a true mi nuh like talk too loud, yuh know, boss. But weh mi a seh still, mi send di youth fi yuh money fi buy food, 'cause wi deh yah dead fi hungry. And wi have a hard work wi a do, and wi haffi have food. And memba seh di man dem nah cook pon di side. Di man dem lazy. So, weh yuh a try tell mi seh, yo, yo, listen, man. What? Listen to mi, man. Boss, yuh nah Yo, listen, listen, man. Yuh fi listen to di good youths dem too, yuh know. Listen to mi. Mi send Brooks come to mi bout 1 hour ago. Yuh see mi? Him seh him hungry, and him seh mi seh mi give him money. But boss, mi nah cut yuh, man. But a so long yuh and him a chat. Because mi have to talk, mi give him a, mi, man a batty man still, yuh know. Sorry bout dat, boss, but. A weh di gyal, weh di gyal, David? No, boss, still a still, man. Because mi seh him a. Yo, man, weh yuh a chat seh don't mess wid mi. Yeah, mi understand, boss, but hear mi a seh, man. Mi hungry, man. And mi give Brooks money a while ago, couple hour ago fi give yuh. $1,000, $1,000, 5 days fi 200 and him get di ice 5 to buy. And him a den, mi, yuh see mi a seh, him a come seh him nuh get nothing, bredda. Yuh see mi? What? Mi can't trust people, bredda. Yo, go fi him now. Boss, right now, mi a tell yuh truth, a lef mi go lef yuh place, yuh know, yuh go find somebody else, yuh know, 'cause yuh a deal wid di good youths dem away. Wi a good youth because wi coulda come and a seh, yo, wi can pree fi rob yuh and disarm yuh gun from yuh. And wi nuh pree dem deh something deh, 'cause wi a pree fi mek life. Yuh see mi? I understand, it's a look good, they try to put like. Yuh see mi? And a me run yuh know, mi feel like a criminal and a work mi a work. Yo, yo, boy. Yo, a lef mi a Tell Brooks seh mi call him. Yo, Brooks! Boss, wi want yuh. Oh, no. 'Cause, yo, wi have a big fi get. So, Mister Brooks, a yuh own di place? No, man, sorry. Yuh run it? Oh, a mi run it? No, yuh nuh seem so. Yuh nuh seem so, boss. No, sir, yuh run it. So mek it straight now. Boss. Yeah, boss. Mi give yuh $1,000 ago, right? Fi give di man dem fi help fi buy food, fi share. So when di man dem a come to mi, huh? Yuh seh yuh nuh give dem no money. Man, what a man fi lie? Mi give man dem money. Yuh give dem money? Mi nuh leave have nothing pon mi. Mi give man dem, mi leave have no money pon mi. Yuh give man dem money? Yeah, mi give man dem money. Come see yuh pocket. Yeah, which one a pocket dem? All a dem! So, yuh see, wanna show yuh pocket now, see deh. Don't memba mi, yo, all yuh pocket dem. Pocket, so, hold on, hold on. That's the pocket deh too. So, yeah. One a dem supposed to, Aye, sir. Yo, bredda, mi nuh have time fi waste. How di switch and pocket? What? Robert! Yo. Carry bag come. Mi a park, boss. Yo, sorry, can't leave mi. Mi a be ready. Come here, sir. Hey, boss, I say, yo. Give mi money. Mi a need write this. Write us some. Write us some. This wi teach yuh. No! Ah! Share! Ah, mi share, mi give, mi nuh reach back. Mi nuh reach back, mi nuh back. Talk to mi share, man, dem cute dem, I want yuh. Ah. Yuh don't want money. Mi did gi dem money, sir. Mi nuh know wah gwaan. Mi nuh know yuh shop inna pocket. Bloodclaat lie. Mi did gi dem money. Bloodclaat lie. Sir, mi did gi dem money. Dem gi no money? No. Yuh gi dem money? Yeah, hold on pon this. Alright. Mi gi dem money, sir. Yeah, when mi tek sugar inna mi knee now, sir. Yeah. A bit more sugar inna it. Pass back to mi. Give it back. No, no. Oh, it's a fucking lie, hmm? Oh, yeah! Oh, yeah! Lie. Come on, Tommy. Come on, man. Get up! Mi get up, mi soon, mi get up. Get up, man. Get up. Get up, get up, brother. Come on, man, man. Come on, bumbo. I tell yuh, yuh hungry, I kill yuh. Yeah, wah, boss, man? How yuh doing? No, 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 boss, yuh shot him, man. Yuh know seh fi money, I go and get money, yuh know. Brother, it's a lie, brother. I drop it up now, pocket, because like God bless me, mi nuh rich like. God bless yuh. God nuh bless yuh, man. 'Cause yuh see mi boss, yuh frig up yuh foot, brother. And yuh coulda just fair and just gi mi money, yuh know. Look deh now. Yuh haffi go a hospital now, brother. Just through unfairness, brother. Yuh cyaan pray now still and still, dawg. A lef mi fi nuh pray fi lef fi work, yuh know. Big man ting, man, 'cause yuh never fi do dat and see deh now. Wi can all a seh wi can go do all a different big ting and see deh. I hope yuh nuh have strokes and sugar, brother. Yuh seh yuh have sugar inna yuh foot, yuh know, boss, and something three time in deh, yuh know. Ligament inna mi knee come like a shift. Okay, so yuh haffi do surgery. Yeah. Brother, yuh and boss, yuh haffi sort out dat now. So yuh gi mi mi food money. Mi nuh business bout yuh. No, mi nuh get nothing. Get nothing, and yuh haffi, and yuh mek mi out yah dead. Alright, wi a good yuh. Wi gonna gi him something, man. Wi nah treat yuh like wi treat yuh. Gi him dat. Yeah, man, yuh good, man. Hold on, man. Yo, but weh yuh go? Yuh haffi lift him up, yuh know, 'cause right now, man, brother, I know yuh pon yuh own, yuh know. Brother, yuh haffi go dress him, man. Yeah, man. Yuh need something fi tie up, but, oh, man. Yuh know, so I seh one time, man. Yeah, man. Boss, no play, yuh know. Man. Brother, yuh just gi mi more money, yuh know. If yuh just gi mi money, star, 'cause watch yuh now. A yuh a good youth, yuh know. But yuh mek a good turn a bad. A good over evil, yuh know. Jah know, star. Father, go get it. Carry him out, man. Yeah, man. A banty foot in a turn, yuh know. See yuh foolishness weh yuh a gwaan wid. Sit down, sit down. Yeah, man, wicked. See yuh foolishness weh yuh a gwaan wid. Go yuh mek him man gone. Eh? Gone, yuh mek him man gone, yuh know. Yeah, dat man didn't want no work, man. Yuh mek him go along wid him a go. Yo, but see, dat ting, yuh know, like a foolishness weh yuh a gwaan wid, boss shot yuh inna yuh foot, yuh know. Why? No, man, like a foolishness weh yuh a gwaan wid, boss shot yuh inna yuh foot, yuh know. Di nigga deh all gone down di road, yuh know. Yeah, man, dem haffi shoot mi, brother. Yo, tell man, man, yuh fi share, brother. Man gi di money fi come share, man. Dat mek him man gone, yuh know. Yo. Yuh even know. Yo, man, mi did hungry, my youth. Yo, big man, but dat nuh seh fi everybody haffi hungry, yuh know. Fi share, brother. Mek him man gone, yuh know. Right now, yuh work hard. Yuh still haffi finish work fi boss, yuh know. A let boss can go, yo. Yo, no matter come chat di foolishness, right now, see, I'll get dat clean up and sort out, yuh know, 'cause, yuh know, like, yuh can't move on dat still. Oh, man, yo. Yo, no, yo. Yeah, what this? Yo. Ah, boy, Jah know. Alright, watch out. Stay so, yo, mi a go link yuh, boss. Soon forward. Ah, yeah. Boss! Yo! Yeah, yuh know, I come in, come link yuh, yuh know, seh di way yuh do and call for. Wah yuh a talk bout? Yuh shot him man inna him foot. I know di man downstairs, can't walk. A my responsibility dat. Him deserve it. Deserve it. Oh, just because him hungry. Dat yuh a tell mi. So let mi get this straight, young man. Yuh come here and fed di boss. After di boss lef unu hungry and him waan gi unu money. But everybody hungry, boss. Yuh young these days, and ungrateful, and waan help out today. Ungrateful what? Ungrateful what? Yeah, brother, yuh done di work yet, yuh come in, yuh come in and argue wid mi. Mi nah done no work until mi done talk. Brother. Frankly, yuh can't tell mi nothing, 'cause yuh nuh boss a mi. Just because I Yo, listen to mi, Fossy. A mi a pay yuh. That nuh have nothing fi do. Mi nuh have nothing fi do, yo. Yuh youngest, so there's no, unu nuh manners, yuh know. Unu nuh manners, yuh know. Yo, yo, come out a mi sight, yuh know. Come out a mi sight. Come out a mi sight. No, let yuh pay fi pussy. Watch mi. Pay fi what? Run away. Alright, what yuh seh? I'm saying fool, man. Yuh go and want it back here. Put a shot in yuh back. God, no star. Yo, yuh run so, wah gwaan, man? Yo, yuh know seh mi just go over Bossy man, youth. Go link him man and him man all box mi up, bredda. But don't worry yuhself, man. Yuh haffi go get him when yuh in deh, yuh know. Yuh go get him. Yo, forward. Yeah, mi man. Yo, what's up, my brother? Forward. Yo, man, I can't go off this spot, yuh know. Foolish boy, man. Shot man, shot. Yo, easy, bredda. Easy. Easy, easy, easy. Alright, alright. Sit down yah. Sit down right deh. Now yuh take a food. Alright, alright. Go sit down. Don't mi haffi get di boss one a dem deh though. Yuh even know. Wah yuh plan fi get di man deh? Man have gun, bat and him have one bag a something. Easy, him alone have it on himself, man. Yuh a talk bout? Like yuh have gun. Yuh a chat bout seh man nah gun, yo, watch out. Bo! Chat do it. Frighten now. Weh yuh get dem deh? Worry yuhself, man. Yuh know seh di ting well locked and loaded, yuh know. Ready fi go fi di boss, yuh know. Yuh even know. Yo, now mi ready fi yuh, boy. If I walk pon one foot and one hand. But nuh worry yuhself, man. Yuh know seh there were three a dem and mi have so. Three a dem. Yuh hear mi? Yeah, man. Three a dem, man. So we can give one in time, yuh foot get better, yuh go fi di boss. Get which better? A one foot mi a go fi, boy. Alright, nuh worry yuhself. Yuh know seh when time come, yuh know, yuh go fi it. Yeah, man. Boy, dem boy nuh no manners, yuh know, mek a call dem. Yo, killer. Yo, so yuh a seh now? Want to do a mission fi mi, yuh know. Two bird fi get knocked down. Alright. Mi do di dirt, man. Yuh know seh mi want a good money fi dat still, though. Yeah, man, bout dat, man. Alright, so gi mi 1 month. Alright. Yeah, man. Yeah, man, mi do di dirt, man. Mi do di dirt. Alright. Yeah, yeah, yeah. Mi go call di boy Palmer, though. Yo, Palmer! A gwaan, bossy. Know seh mi want fi go collect some papers fi mi. Mi go kill two boy now. Yeah, so. So mi get mi gun. Just cool nuh, man, just cool nuh, man, just get di papers dem first, man, and den we deal wid dat. Alright, so gwaan. Yo. Pussy, weh papers dem deh? Weh yuh come bother yuhself, my brother? Easy, man. Yuh see, a yuh boss send? Of course, bad man, I'm tell yuh. Alright, nuh seh nothing. Hold this up. Everything deh pon this. But hold on deh. Yuh know mi be here, come bother yuhself. Eh? Eh? Pussy, man. Yo, easy, hey, easy yuhself, yuh know, youth. Easy. Easy, dawg, easy, dawg. Yo, but no, easy, easy. Now mind yuhself, yuh know. Easy, dawg, easy, dawg. Alright. Move from yah so. Alright, di boy a feel like, man. Everything deh pon dat, man. We link boss wid di info. Yuh know weh yuh deh pon. Di boy a bad up man nowadays, yuh know. Know seh man, weh ready fi mi likkle ratty boy, yeah, man. Boy deh a tek so long, man. Yuh know seh mi nuh like di long waiting too, yuh know, youth. A wah? Yuh reach pussy, how yuh a do it? Yo, bumbohole boy. Mi nuh tell yuh seh fi nuh go inna di tings and carry tings come gi mi, batty boy. Yo, man, how yuh a do, yuh know? Dat mi a tell yuh, yuh know. Yo, matter of fact, yo, hold this, man. A this a yuh likkle gun, man. Gwaan wid dat, youth. Bumboclaat, bossy. Crap. Yeah, man. Cool yuhself, man. When man send yuh out fi go fi tings, yuh do weh yuh fi do. And nuh go inna man tings, youth. A wah mi tell yuh. See wah inna this yah now? How yuh turn on yah, man? A wah? Okay. So a dem two boy yah. Yuh know seh mi a kill di two a dem though. Mi a dust dem, man. Yuh do di dirt, man. Mi a go do di dirt, man. Party a shot. Man, mi a tell yuh, brother. Yeah, man, yuh even know yuh have back with that, yuh know. Yeah. Yeah, cross it, cross, brother. That's it, don't guide it, brother. Man. That's where you walk, you. That's where you walk like this, you know. Yo, seh, yo. So, Selassie, a when a mek wi go fi di bwoy? Yuh know seh tomorrow wi a step pon di end fi di bwoy dem, yuh know, mi know seh wi a forward. But a just seh things, man, nothing worry bout dat. Tomorrow wi a go fi di bwoy. Yeah, man, dat can gwaan. Yeah. And a which side di bathroom deh? Yeah. No, no, over deh so, though. Well, alright, soon forward. Yeah, man. Ever, dancehall can't stop. Dancehall can't stop. Forever and ever, dancehall can't stop. Oh, yuh done. Dancehall can't stop. Yeah, how yuh, bredda? Yuh nuh haffi know dat, Kofi. A dead yuh fi dead. Kofi, now. Mi deh yah so, though, something nuh feel right. Mi go check up man dem inna deh. Yo, mi didn't even know yuh, bredda. Wah yuh waan kill mi fah? Yuh need fi know dat, Kofi, a dead yuh fi dead. Now. Yo, mi a pick dem. Busy bout dat, man. One more move and yuh dead. Yeah, who bad man? Mi seh, no sudden movement. Yeah, lower yuh weapon. Yo, mi seh lower it. Yeah, drop it. Yo, wah yuh gwaan now? Yuh know dis a nigga yah? Eh? Know him? No, no, sir. So where him come from? Where yuh come from? Alright. No, so go, yeah. Yo. Yuh know dis one. Yeah, watch it, yuh know. Watch it. No, so go. Yeah, go drop it. Can't kill. Yo. Yo, yo. Alright. Yo. Careful, yuh know. Hey, boy. Ah! Yo, bredda, yuh good? No, no, yo, get shooted, bredda. Yo, get up. Ah! Yo, forward. Ah! If yuh bwoy do dirt. Man nuh kill nobody, youth. Come. Pussy, so yuh fail di mission. Bwoy, yuh know, like dat. Dem mek fi dead, yuh know, long yuh a gi man bare words, pussy. Yeah, man. Yo, hold on, yo. No, bad luck, so, man. Easy, man. Bredda, yuh know, yuh seh mek man, yuh seh, yuh seh dat, youth. Yo, mi nuh waan mek man, yo, mi nuh waan mek one shot, so, yuh know, bwoy. I tell yuh, yo, take yuh time now, man. Bwoy, yuh haffi get out di shot, yuh know. Yuh even. Yo, wah gwaan? Wah gwaan? Oh, bwoy, those are di man. And weh yuh deh, bredda? Yuh see man get shot, man. And weh yuh deh? Bredda, I tell yuh di truth, mi just hold a meds, bredda. Mi a tell yuh di truth, mi a pray something different, something I seh, bumbo, boss nah gwaan good pon di work, so. Mi a tell yuh seh mi probably go a different place, yuh see mi? But mi glad fi soon still, but dis a man a die. 2 months, bredda, 2 months. Yeah, man. Bumbo, those other bredda, yeah, how do you, how shoot him, bredda? So do I want party wid dem, yuh know, and party dat dem a time, yeah, bredda. Yeah, man. Come on, yo. One nigga weh mi nuh know, yuh come shot him, yuh know. Yo, mi a war wid him, yuh know, seh, bwoy cyaan beat mi, a fist fight wid him, fist him. Yo, so wah wi a go do wid him now? Yuh know seh, yo, wi haffi tek out di bullet him out and shoot di one. Yuh cyaan, yuh know fi deal wid dat? Yeah, man, yuh know seh mi have a deal wid him. Yuh have di tools? But yuh know seh mi haffi feel like go, although a good youth ting, mi feel like shoot back di bwoy. No, man, in all, in due time, man, nuh worry yuhself. No, man, mi haffi gi him back a shot, 'cause mi and him a come from far, yuh know, dawg. No, man, no, no, whole a wi a feel hungry, although him do a ting one day weh him neva fi do. But mi a tell yuh di truth, dawg, but mi real, a mi nigga dis still. Yeah, man. So right now, it come like mi haffi fight di war fi him, yuh know. No, man, let mi just deal wid it, deal wid it. Go on deh, man, let mi help yuh. Yeah, man, let mi just deal wid it. Yeah. Yeah, man, let mi just deal wid it. Bumbo, yo. Yeah, wi haffi hold a talk now, bredda. Yeah, man. Watch out now. Bwoy, mi haffi go, yo, mi see mi nah tell yuh seh mi pull down him badness differently, dawg. And wi a good youth. But mi nah go mek dat go so, bredda. Can't go so, can't go so. Mi have mi ting, right now mi have mi ting right deh so, yuh know. Although mi a good yute, mi still have mi machine because what? I haffi defend miself inna di street because yuh know how di ting go already. Although dem always seh yuh can't fight fire wid fire, yuh know. Yeah. Everybody a go dead, but dis a time yah, God know, yo. Yuh go fi di bwoy dem. I go fi forward fi yuh ting. Mi have it on the side. Yo, mi see forward deh. Brand new something mi buy and put on, yuh know. And then, what yuh tell mi seh? Yo, watch out, bredda. Bumbo, bredda, where's the shot? Yo, see yuh. Yo, yo, forward. No, man. Hey. Taking the fresh air. Yo, yeah, bossy. How dat? Mi, man. Fish ting? Man seh di bwoy dead still now. Who dead? Di bwoy mi send fi kill off di bwoy. So him complete mission? No, man, him nuh complete nothing, man. A first time yuh ever fail mi, bredda. Yuh nuh actually fail mi. Yuh never fail before, so what problem? And yuh mi send fi mi, nuh send nobody, yuh hear what gwaan? What yuh tell mi, Shad? We go fi di bwoy dem now. Yeah, man, a kill, fi kill bwoy, man. Let's go. Yeah, man. Go fi dem. Yeah, man, I tell yuh, man. What yuh mean, crime? Yo, Steve, fast, man. Go fi dem. Yeah. Fools! Fast, dead! Yo. Yo. Yo, bwoy, no, long mi want unu. Huh? Yo. Yo, long mi want dat, yo, done yuh, yute. Yo. Yuh a fool. Him teeth. Pussy. Suck yuh mother. I am pussy. Suck yuh mother. Come on, let Dead body deh bout di place, man. And mi a big officer fi di place and cyaan feel nothing. Yeah, mi haffi go mek a call still, yuh know. Yo, yuh know. You a try everything, you have your trap set up. And your plan is for one brother to hate the other brother and slay him so Babylon can crush his cup. It's a pity many of our youths don't realize that you trade them with your dollars, give them your killing orders, and turn around and sell them out just like French fries. But here is what you do, you use the youth like dem a tool for doing a bag of evilous thing. But woe be unto you for turning people pickney fool. You shatter their hopes and dreams. You can't deny, don't even try. You are the reason why decomposed bodies are often found. But we